L'un des problèmes les plus importants de notre époque est le réchauffement climatique. Dans ce sens, nous avons mené certaines recherches et entretiens pour enquêter sur les effets de ce problème sur les personnes. Küresel ısınma deyince aklınıza neler geliyor? Küresel ısınma deyince ülkelerin ve kişilerin bireysel veya bütünsel olarak dünyaya verdikleri hasar aklına geliyor. Küresel ısınmanın etkilerini şu anda hissediyor musunuz? Şu anda hissediyoruz. Yani bazen bir tarafı sel alıyor, bir taraf bir şey oluyor, kuru kalıyor. Küresel ısınmaya karşı günlük hayatta aldığınız önlemler neler? Öncelikle çevreyi kirletmemeye dikkat etmek gerekiyor. Neden? Çünkü çevreyi kirlettikçe çevreye karışan kimyasallar olsun. Bunlar çevreye zarar veriyor ve yeşilin ölmesine neden oluyor. Bu durumda küresel ısınmayı artıran faktörlerden birisi. Buna yönelik olarak yani en başta tasarrufu da sağlamak gerekiyor. Çok fazla su kullanmamak, elektrik tasarrufu özellikle çok önemli. Çünkü o elektrik üretirken doğaya salınan sihirli gazlar küresel ısınmanın en başta nedeni. Küresel ısınma devam ederse ileride ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz? En büyük sorunumuz kuraklık krizi olacak. Bu da tabii ki gıda ürünlerinin rekoltesine yansıyacak. Hem gıdaya ulaşmada problem yaşayacağız hem de fiyatları çok yükselecek. Gördüğüm benim en büyük risk bu. Son olarak ülke bazında alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz? Kesinlikle bulmuyorum. Yani kimse dikkat etmiyor. Herkes her yere ufacık yerlere bir araba kullanarak gidiyor mesela. Bence daha çok dikkat etmeliyiz. Çok teşekkür ederim. Küresel ısınma devam ederse ileride ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz? Kutuptaki hayvanların nesli tükenebilir. Küresel ısınmanın düzelebileceğine inanıyor musunuz? Yani aslında isterse tabii bu ülke politikalarıyla bunlar düzeltilebilir. Ama inancını ne kadar dersen, evet orada biraz soru işaretli. Ya hem ülke politikaları hem de burada insanların da yapacağı, halkın da yapacağı çok iş var. İnsanları daha çok bilinçlendirmek gerekiyor. Ona göre ben düzelebileceğine inanıyorum. Küresel ısınmaya karşı günlük hayatta aldığınız önlemler nelerdir? Enerji tasarrufu yapıyorum. Örneğin gazlı deodorant falan onları daha bir bitkisel kullanmaya çalışıyorum. Küresel ısınma devam ederse ileride ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz? Küresel ısınma devam ederse tabii en bilinen etkilerinden bir tanesi buzulların erimesi konusu. Buzulların erimesi dışında bitki örtüsündeki değişiklikler, canlıların nesillerinin tükenmesi ve ekolojik döngünün aslında bozulması. Bu döngü bozulması birlikte, bu dengenin bozulması birlikte tabii ki beslenme döngüsünden tutun evrendeki döngünün, daha doğrusu ekolojik dengenin bozulması tüm canlıları etkileyecek bir konu. Dolayısıyla buna bir an önce önlem alınması gerekiyor. L'un des plus grands problèmes de notre époque est le réchauffement climatique. De nombreux facteurs, tels que l'industrialisation et l'utilisation des véhicules, déclenchent cette situation. Nous avons mené un entretien pour comprendre les effets de cette situation sur les gens. Selon les résultats de notre entretien, ce que les gens en savent est plus ou moins le même. Les mesures prises sont également similaires. Bien sûr, en plus de tout cela, il y a beaucoup de gens qui n'ont aucune idée du problème et ne prennent pas de précautions. Afin de prendre des mesures plus efficaces sur cette question, les gens doivent être plus conscients et disposés à agir. D'après les résultats de notre interview de rue, 90% des gens ont une idée générale sur le sujet. Mais les mesures qu'ils prennent ne suffisent pas à prévenir le réchauffement climatique. Les précautions qu'ils prennent sont telles auxquelles la plupart des gens peuvent penser. Les 10% restants n'ont aucune idée du réchauffement climatique. Ils ne prennent aucune précaution. La seule solution à ce problème est de sensibiliser les gens. Pour cela, l'éducation est très importante. Il faut élever les enfants pour qu'ils se sentent responsables dès le plus jeune âge. Avec diverses activités et leçons, ce sujet peut devenir plus intéressant. En même temps, les gens ont besoin de voir les conséquences du réchauffement climatique. Grâce à cela, ils peuvent comprendre plus clairement la gravité du problème.